Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Boutsje. Witst noch dat Boutsje juster út fan hûs wie by Pykje? In soad wie der net te belibjen, want Boutsje wie stúmsk en koartôf. Sels doe't Sipke har frege hoe lang oft se bliuwe soe op Skiermûntseach. Ja, ik tink dat se wat sielich is. Seit Sipke dan. Se is gewoan net gelokkich. No, wy dalik ek net dat it sa drok giet. Seit Bear Boeloe. Kom, we sille kikkers fange yn 'e âlde dreksleat. Ja, moai! Ropt Pykje. Hé, joe, jonges, wachtsje! Joe, jonges! Dêr is Boutsje. Jonges, wachtsje! Wat soe se no noch wolle? Der wie dochs neat oan mei ús? Hé, wachtsje, wachtsje no efkes. Dan begjint Boutsje te praten. Ja, no, sjoch, miskien doch ik net sa aardich. Nee, nee, net sa aardich, nee. Mar sjoch, dat komt troch ús mem, snapst? Seit se tsjin Pykje, dy't har no nijsgjirrich oansjocht. Je mem? Ja, ús mem. Ik moat altyd nije jurken oan, mei strikken deroan. En ik moat altyd skjin bliuwe, de jurk bedoel ik. Sa kin ik ommers noait boartsje. No, dat fine de oaren ek. Ja, ast nea ris lekker smoarch wurde meist, is der neat oan. Dat is wier. Seit Sipke dan. Goh, altyd skjin en netsjes wêze. Dat is ek wat. Wachtsje, ik ha in plan. Ropt Sipke út en hy rint op hûs oan. As er even letter wer weromkomt, hat er wat meinommen. Sjoch, Boutsje, hoe fynst dizze? Dit is in âld T-shirt fan my. Krekt in jurkje, of net? En dizze mei wol smoarch wurde. Nijsgjirrich sjocht Boutsje nei it T-shirt. Oh, wat in idee! Sil ik it even passe? En even letter hat se it âlde ding al oan. Sjoch ris, jonges. Oh, moai, hè? Moai, hè? No kin ik einliks ek ris boartsje by de dreksleat. Ropt se út en se dûnset foar de oaren út. Gnysket Bear Boeloe. Sjoch Boutje no ris. Ja, moai! No kin ik mei har boartsje, ropt Pykje bliid. Ja, wis. Mar dat sil no wol goed komme. En foarearst lekker sliepe.